كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فرب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. تفسير قراءة، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. Муха хир ду церан хьал, царна цхьа бала тӀебеача, шаьш дина долу хӀума бахьана долуш? Юха уьш хьуна тӀе а баьхкича, Делаца дуй лууш, тхо лууш ма дацара диканиг бен, юкъахь барт бан, лууш ма дацара тхо бохуш. И хӀума тӀехӀоьттича муха хьал хир ду, муха сийсаз хир ду уьш? أي فكيف يكون حالهم, церан хьал муха хир ду, إذا كشف الله الستر عنهم, царна тӀера парда АллахӀа дӀадаьккхича, فظهر نفاقهم للمؤمنين, церан лицемерие бусалбачарна гуш яьлча. وعاقبهم الله على إجرامهم, АллахӀа царна наказать уьш бича шайн преступленеш бахьана долуш. ثم جاءوك يقسمون بالله, юха уьш хьуна тӀе а баьхкича, Делаца дуй лууш: ما أردنا بالتحاكم إلى غيرك, тхо лууш ма дацара кхечуьнга суд обратиться дарца, إلا الصلح والتوفيق بين الخصوم, барт бан бен къийсалуш болчу нахана юкъахь. وما أردنا رفض حكمك, хьан хьукам иза дӀадоккхуш дацара тхо. قال تعالى تكذيبا لهم, АллахӀа боху, цара бохург бакъ доций хоуьйтуш. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. И нах бу АллахӀана хаьа церан деган чохь дерг. Церан дег чохь йолу боьхалла хаьа АллахӀана. Царах дӀахьовзо Ӏад бита уьш. Царна хьехам бе, шайга наедине цаьрга чӀогӀа къамел де цаьрга, то есть уьш нифакъаллах юхабовлархьама. أي هؤلاء الأشقياء المنافقون يكذبون. ХӀара декъаза мунафикъ нах пучу кхочуш бу, والله يعلم ما في قلوبهم. АллахӀана хаьа церан дегнаш чохь дерг, من النفاق والخديعة, то есть из лицемерия и пучу боху. فاترك معاقبتهم يا محمد للمصلحة. Царна наказание ма е, царна диканна баха. ولا تهتك سترهم. Церан пардо царна тӀера Ӏа ма даккха, то есть нахала, чӀогӀа нахала ма бохуш боху иза. ليبقوا على خوف وحذر. Уьш Ӏархьама даим кхоьруш ларлуш уьш хилархьама. وعظهم, царна хьехам бе, أي ازجرهم بلسانك, то есть совцабе уьш хьайн маттаца, وكفهم عن النفاق والكيد والكذب. И шайн лицемерех юхабаха уьш, шайн мекарлонашах, шайн пуччанах, وانصحهم فيما بينك وبينهم, царна насихьат де шайна юкъахь. بكلام بليغ مؤثر, чӀогӀа долу къамелца, эффект еш, يكون لهم رادعا, и къамел хуьла хуьлуш уьш совцош. ولنفاقهم زاجرا, церан мунафикъаллах юха а тухуш. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. Ас цхьа пайхамар вайтина вац, цуьнан нах цунна муьтӀахь хилархьама бен, Делан пурбанца. أي وما أرسلنا رسولا من الرسل, цхьа пайхамар вайтина вац ас, إلا ليطاع بأمر الله تبارك وتعالى, цуьнан муьтӀахь нах хилархьама бен, Делан омарца ду и дерриге, АллахӀа сийлахь ву иза. فإن طاعته طاعة لله, АллахӀан элчанна муьтӀахь хилар АллахӀна муьтӀахь хилар ду, ومعصيته معصية لله, цунна Ӏеса хилар АллахӀна Ӏеса хилар ду. ومن يطع الرسول فقد أطاع الله, элчанна муьтӀахь хилар АллахӀна муьтӀахь ву. Къуръан чу аят дара вай хьалха деш. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. Уьш, если бы, цара зулам динчу хенахь, шайна баьхкинехьара уьш, АллахӀе шайна гечдар дехнехьара цара, элчано тӀаккха царна гечдар дехнехьара, АллахӀ карор вара царна тоба къобалдеш къинхетаме. أي ولو أن هؤلاء المنافقين, хӀара мунафикъ нах, حين ظلموا أنفسهم بالنفاق, шайна зулам садинчу хенахь и лицемерие, وعرضوها لسوء العذاب, Ӏазапана шайн догӀмаш цара подвергнуть динчу хенахь, уьш, если бы они جاءوك يا أيها الرسول, хьуна тӀе баьхкинехьара уьш, хӀай пайхамар, تائبين نادمين مستغفرين الله من ذنوبهم. Тоба дина болуш, дохко бевлла болуш, АллахӀе шайн гечдар доьхуш къиношна. معترفين بخطئهم, шайн ошибка признать деш, وجنايتهم, шайн преступление, متوسلين إليك لتطلب لهم من الله المغفرة. Хьоьца тавассул еш, то есть ахьа шайн доӀа де олуш, ахьа дегӀархьама царна АллахӀегара гечдар. واستغفرت يا محمد لهم, ахьа царна гечдар даха дегӀа дехча, لعلموا سعة رحمة الله ولطفه بعباده. Царна АллахӀан къинхетамаш ворхӀ воккха хаар яра царна, цуьнан кӀедалла хаар яра царна шайн вешица йолу. وإنما قال واستغفر لهم الرسول, иштта аьлла АллахӀа хӀокхахь, على طريقة الالتفات ولم يقل واستغفرت لهم. То есть хӀокхахь второе лицо хьайогӀуш, сразу на третье лицо дӀахьийхи хӀокхахь. جاءوك, то есть хьо вуьйцу хӀокхахь, йо, واستغفر لهم الرسول боху. То есть илтифат ду хӀокхахь, цхьана вукху хьажавар. То есть على طريقة الالتفات, то есть илтифат олучунах цхьана метте вукхана дӀахьажавар, то есть второго лица на третий дӀахьажавар ду. ولم يقل واستغفرت لهم, то есть ахьа царна гечдар дехча иштта ца аьлла, تفخيما لشأنه عليه الصلاة والسلام, цуьнан хьал, цуьнан болх боккхабеш елчун, وتعظيما لاستغفاره ووساطته. ТӀаккха цо гечдар дехар сийлахь деш, цуьнан юкъавалар сийлахь деш. То есть, до пайхамар, ذلك الكتاب لا ريب فيه бохуш дерг. ХӀун ду هذا الكتاب لا ريب فيه ца боху АллахӀа. ذلك аьлча, цхьа генара, цхьа лаккхара, цхьа чӀогӀаниг бохуш, цхьа хӀун дара, как бы, цхьа. Иштта Ӏарбашца цхьа балагӀатехь дохуш, иштта выражение ду. لمكانته الرفيعة عند الله, Далла гергахь цуьнан лекха меттиг йолу дера, فالله جل وعلا وحده هو غفار الذنوب. АллахӀ ша цхьаъ ву къиношна гечдеш. فلا وربك, бакъ дац, ас Делаца дуй ма бу, то есть وربك, АллахӀа бу, хьан Делаца дуй бу, то есть шеца дуй бу боху иза. لا يؤمنون, уьш цхьа а ийман чохь хир ма вац. حتى يحكموك فيما شجر بينهم, хьо цара судья хӀоттаваллалц шайна юкъахь даьлла долуш долу хӀумангахь, то есть шуна юкъахь йолуш йолу спорашкахь. То есть царна юкъахь ду, третье лицо ду хӀокхахь. لا مزيدة لتأكيد القسم, ла дуй, فلا وربك. Иза тӀетоьхна ду боху, لتأكيد القسم, дуй чӀагӀбеш. لا أقسم, например, то же самое, لا أقسم بيوم القيامة бохучохь, ас дуй ца бу боху дац, أقسم بيوم القيامة боху ду, ас дуй бу къематдийнца боху ду. أي أقسم بربك, я Мухьаммад, ас дуй бу хьан Делаца, Мухьаммад, то есть шеца боху ду иза, لا يكونون مؤمنين حقا, уьш бусалба хир бац бакъалла, حتى يتحاكموا إليك, хьоьга суд обращаться цара даллалц, ويرضوا بحكمك, хьан хьукман уьш реза хиллалц, فيما تنازعوا واختلفوا فيه من خصومات, касательно того, в чём они препираются, боху ду иза. ثم لا يجدوا في أنفسهم, то есть لا يؤمنون حتى لا يجدوا, то есть юха царна, في أنفسهم حرجا مما قضيت. То есть юха муха хила безаш бу шайн кийрахь цхьа бала ахьа йина йолу кхел ахьа йина йолу цунах, и цунна реза доцуш хӀума шу кийра чохь хила ца хуьлуш хила дезаш ду-кх шу. Нагахь санна шу иштта дацахь, ийман кхочуш дац шу боху ду иза, ويسلموا تسليما, полностью шу охьатаьӀна хиллалц боху ду иза. سلم, хӀокхахь ла салам далар дац, тӀаккха استسلم боху ду, то есть охьатаьӀна, покориться. أي ثم لا يجدوا في أنفسهم, то есть третье лицо, да, хӀокхахь ю, аш бохуш перевод ю ас хӀокхахь. أي ثم لا يجدوا في أنفسهم ضيقا ولا ضجرا مما حكمت به». То есть юха шайн кийрахь царна кара а ца деш, цхьа хало, доджаран то же самое, цхьа беспорядок бохург ду, реза ца хилар. «مما حكمت به». Ахь дина долу хьукман. То есть цунна реза боцуш уьш шайн кийрахь, «وينقادوا انقيادا تاما كاملا». ТӀаккха уьш полностью охьатаьӀна болуш, покориться дина болуш полностью, تاما كاملا. «بظاهرهم وباطنهم لحكمك وقضائك». ТӀогӀала, чугӀала ахь дина долу, ахь йина йолу кхеллан. «فإن من صفة المسلم التسليم». «فإن من صفة المسلم التسليم». ТӀаккха бакъала бусалба стеган качествашах ат-таслим ю боху. Таслим охьатаьӀар ю иза Дала бохучун хьалха. «ولو أنا كتبنا عليهم», ас царна тӀедиллинехьара, «أن اقتلوا أنفسكم», вовшийн дайа аьлла, то есть шайн юкъахь бехке верг ве. «أو اخرجوا من دياركم», я шайн цӀийнах чуьра арадовла, «ما فعلوه إلا قليل منهم». Церах цхьа кӀезиг болчара бен дийр дац иза. ХӀокху аятан разный тафсираш ду, хӀинца хӀокхо динарг гуш ду. «أي ولو أنا فرضنا وأوجبنا على هؤلاء المنافقين», ас фарз дина тӀедиллинехьара хӀокху мунафикъ нахана, «أن اقتلوا أنفسكم», вовшийн дайа аьлла, «كما أمرنا بني إسرائيل حين عبدوا العجل». Аса бану Исраилшна омар ма-дарра, цара иза теленкана эсана поклоняться динчу хенахь. «أو اخرجوا من دياركم», я шайн цӀийнах чуьра арадовла, «كما أمرنا بني إسرائيل بالخروج من مصر». Ас иштта омар ма-дарра бану Исраилшна Миср чуьра арабовла аьлла. «ما فعلوه إلا قليل منهم». И дийр дацара кӀезиг болчара бен, «أي ما استجاب ولا انقاد لذلك التكليف». И бохург дийр ма дацара, цунна ответ лур дацара, цунна покориться дийр дацара иза обязанностана, «إلا قليل منهم لضعف إيمانهم». Цхьа жимма берш бен шайн ийман гӀийла долу дела. «والمراد بالقليل», кӀезиг берш хӀокху лаьаш берш, «المخلصون من المؤمنين منهم». То есть, и хӀума аьллачул тӀаьхьа баккъал Делан дуьхьа ийманехь чӀагӀбелла искреннеш бу уьш боху منهم. ХӀокхо дина тафсир база аьлча суна сомнение вара, жимма ледара хета суна. Вуьшта СаӀдис хӀокхахь дагадогӀу суна тафсир чохь, хӀокхахь полностью адамашна аьлла долуш санна дина СаӀдис хӀокхахь тафсир. То есть ас адамашна тӀедиллича вовшийн дайа аьлла, я шайн цӀийнах чуьра арадовла аьлла, и дийр ма дацара цхьа кӀезиг болчара бен аьлла, цхьа кӀезиг болчара бен. То есть Дала аьлла, и чекхдаьлла, и дар, вукхара логически ойланаш йира, иштта хӀума АллахӀа олийла дац бохуш, хӀумаш дуьйцуш берш бара. ТӀаккха иштта тафсир а ду, короче. Суна бакъдерг аьлча, хьола гӀоле яра суна в любом случае, хӀунда аьлча мунафикъ нах буьйцу, царна юкъара мухлисонаш буьйцу, бакъдерг аьлча, ша хьола гӀиттина ца хаьа суна хӀокхахь. Ну, والله أعلم. «ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا». Цара дича, цара дахь шайга де аьлларг, шайна хьехам беш болу хӀума дуй, и цара дахь, царна гӀоле хир ду иза, царна церан динехь чӀагӀбалар кхин чӀагӀдеш, кхин чӀогӀа хир ду, в этом плане кхин чӀогӀа хир ду царна. أي ولو أنهم أطاعوا الأمر, уьш Дала бохург цара дахь, «واستجابوا لما كلفوا به», цара жоп лахь шайна тӀедиллина долу хӀуманна, «من متابعة الرسول عليه الصلاة والسلام», элчанна тӀаьхьавазар дуй, «والانقياد لحكمه ظاهرا وباطنا», тӀаккха цо дина долу, цо йина йолу кхеллан цунна хьалха охьатаьӀар дуй, тӀехула, чухула, «لكان خيرا لهم في دنياهم وآخرتهم», гӀоле хир ду царна эхартахь, дуьненахь, «وأشد تثبيتا لإيمانهم», церан ийман чӀагӀдарехь кхин гӀоле хир ду царна, «وأبعد لهم عن النفاق والضلال». ТӀаккха церан тиларна, нифакъална боле гена хир ду иза. «وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما», ас тӀаккха царна лур ду сайгара боккха мел лур бу ас царна, أي لو آمنوا وأطاعوا, то есть уьш ийман чохь хила ма-безза хилахь, АллахӀ элчанна муьтӀахь хилахь, «لأعطيناهم من عندنا ثوابا جليلا كبيرا», сайгара ас царна боккха мел лур бу, «هو الجنة», иза ялсамане ю, «ولهديناهم صراطا مستقيما», нийса некъ тӀе нисбийр бу ас уьш, أي ولهديناهم إلى الطريق المستقيم, нийса некъ тӀе нисбийр бу уьш, «الموصل بهم إلى جنات النعيم», уьш буьгур болуш ялсаманин чуьра ниӀматашка. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. АллахӀана, элчанна муьтӀахь хиларг мила валахь, уьш хир бу хьуна, шайна АллахӀа дика динчаьрца хир бу уьш, уьш бу хьуна пайхамарш, сиддикъунаш, бакълуьйш берш, шахӀидаш, кхин болу дика нах, وحسن أولئك رفيقا, ма чӀогӀа дика нах, ма дика накъостий бу-кх уьш. رفيقا, тӀаккха رفقاء жамӀ ца далийна, кхахь иштта ала мегаш ду иза. Например, وجعلنا للمتقين إماما, وجعلنا للمتقين أئمة ца боху АллахӀа, وإماما боху. То есть тхо имамаш де боху ду и ша, но иштта ша балагӀат ду, Ӏарбаш лелош, единственное число ду, муфрад далош. То есть وحسن أولئك رفيقا боху, ма дика хилла уьш накъостий хиларца. Дика накъостий бу и пайхамарш, и шахӀидаш, и авлияаш, и кхин болу дика нах. Так, أي ومن يطع أمر الله وأمر الرسول, АллахӀана, элчанна муьтӀахь хиларг мила валахь, فإن الله جل جلاله, АллахӀа, سيسكنه جنان الخلد والنعيم. АллахӀа чубохкур бу уьш, чубохуьйтур бу уьш даим ниӀматаш, даим хир йолу ниӀмате хир йолу ялсаманин чу. مع النبيين الأبرار, дика болу пайхамаршца, والصديقين الأطهار, цӀена болу, бакълийна болу нахца, والشهداء الأخيار, хьахаьржина дика болу шахӀидашца, والصالحين من عباد الله, кхин болу дика нахца, АллахӀан лайшах. ونعم الصحبة هؤلاء ورفقتهم. Ма чӀогӀа хаза накъосталла ду хӀокхаьрца дерг нах. بمعنى, то есть, ما أحسنها وأكرمها من رفقة, من رفقة, то есть, ма хаза накъосталла ду-кх цаьрца дерг. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. Иза дика АллахӀегара ду, тоьаш ву АллахӀ и дерриге а вовшах хаарца. أي هذا هو الفضل العظيم, хӀара йоккха милость ю, من رب العزة والجلال, АллахӀегара, لعباده المطيعين المتقين, цуьнан лайшна цо лур йолу, тӀаккха ша аьлларг деш болу, Дела шех кхоьруш болу, беш бу уьш. وكفى أن يكون الله عالما بمن يستحق هذا الفضل والإكرام. Тоьаш ву тӀаккха АллахӀ хууш хилар, тоьаш ву АллахӀ и хууш хиларца, мила ву заслуживать деш хӀара дика, хӀара почёт. والمرء يحشر مع من أحب, массо а адам гӀоттор ву шен везачуьнца. وهذه الآية هي التي دعا بها رسول الله عليه الصلاة والسلام وهو في سكرات الموت يودع الحياة. ХӀара аят элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шеца доӀа дина аят ду хӀара, ша валар баланаш Ӏуьллуш волуш, يودع الحياة, шен дуьненца прощаться деш волуш. فقد روى البخاري عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت, Бухарис дийцина хьадис ду, Ӏайшас элира аьлла: سمعت رسول الله عليه الصلاة والسلام يقول, элчано хезира шена олуш: ما من نبي يمرض, цхьа а пайхамар ма вац цомгуш волуш, إلا خير بين الدنيا والآخرة, цуьнга харжам луш бен, дуьне деза хьуна я эхарт деза хьуна аьлла. Любой пайхамар валле, АллахӀа харжам луш бу цунна, кхидӀа ваха лаьа хьуна или вала лаьа хьуна. فلما كان في شكواه الذي قبض فيه, шакваху, цуьнан баланехь, шен баланехь волчу хенахь, и бала бахьана долуш ша хьаэцна вара, то есть велла вара иза, سمعته يقول, суна хезира цо олуш: مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين, и элира цо боху. То есть цаьрца хила лаьа суна боху ду. فعلمت أنه خير وأنه لا يختارنا. ТӀаккха суна хиира, цунна уже харжам белли хиира суна, цо вай ца хаьржина хиира шена боху дац. يا أيها الذين آمنوا, хӀай бусалба нах, خذوا حذركم, ларлолаш, فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. Группами арадовла джихаде, я полдерг цхьаьний арадовла боху. أي خذوا يا معشر المؤمنين حذركم من أعدائكم. ХӀай бусалба нах, шу ларло шайн мостагӀашах, فتيقظوا واحترزوا منهم. То есть сема хила, церах ларло, واستعدوا لهم بالسلاح, кечъяло царна оружием, فاخرجوا إلى الجهاد جماعات متفرقين, тӀаккха джихаде арадовла группами яккхийолу. سرية بعد سرية. То есть отрядаш лохуш, цхьацца отряд лохуш. أو اخرجوا مجتمعين في الجيش الكثيف جماعة واحدة. Я арадовла вовшахкхетта долуш, йоккха цхьана тобанехь, цхьана эскар чохь, цхьа жамаӀат долуш. То есть хьоле хьаьжжина. وإن منكم لمن ليبطئن. Шух цхьаверг ву шуна, яккха медлить деш, араваьлла ца волуш, то есть мунафикъаш бохург ду цо. فإن أصابتكم مصيبة, шуна цхьа бала тӀебеача, قال, цо олу, и ара ца волуш верг вуй цхьа, сетташ верг, قال, цо олу: قد أنعم الله علي, АллахӀа дика дина суна, إذ لم أكن معهم شهيدا, так как я не был среди них, участвовал деш вацара со, то есть паргӀат царна со хилахь, суна нахе бара иза, шахӀид боху хьадир боху санна ду, то есть присутствующий боху. أي وإن منكم لمن يتثاقل ويتخلف عن الجهاد, шух бу шуна цхьаберш, тӀаккха текхаш берш, юха тӀаьхьа буьтуш берш жихӀадана. لمرض في قلبه, шен кийрахь могуш хӀу яра, болезнь йолу дела. وهم المنافقون, мунафикъ нах бу уьш. فإن أصابتكم هزيمة أو قتل, шуна цхьа поражение, шуна юкъахь цхьа велла хӀума хилча, قال ذلك المنافق, иза мунафикъо олу: الحمد لله أني لم أكن حاضرا في المعركة, АллахӀ бу хастам, со иза тӀемехь ца хилла. فيصيبني ما أصابهم, тӀаккха иза хиллехь, суна цара деаниг тӀедогӀур дара, وأقتل كما قتلوا, уьш санна вуьйр вара со. ولئن أصابكم فضل من الله, шуна цхьа дика тӀедеача, толам баьккхина аша, гӀанима яьккхина аша, например, тӀаккха хӀун до цара? ليقولن, цо алане ала ма олу, كأن لم تكن بينكم وبينه مودة, шуна юкъахь цхьа а безам боцуш санна, вовшийн довзуш доцуш санна шу. ХӀара جملة اعتراضية ю шуна, хьалха дийцинарг, первый аят, тхуна, как бы, общий ду хӀара. То есть и хӀума лело цара, шуьца цхьа а гергарло доцуш санна, шу делчий, тӀеделчий бала боцуш санна, дин ца дичий, уьш дичий гергарлонаш ма дара шуна юкъахь, и хӀумаш доцуш санна лела и нах бах. يا ليتني, цо олу, о, если бы كنت معهم, цаьрца хилла велира со, فأفوز فوزا عظيما, боккха толам баьккхина хир бара ас. أي ولئن أصابكم نصر وغنيمة, шуна цхьа толам беача, трофей еача, ليقولن ندامة وتحسرا على ما فات, цо олу, сожалеть деш, гӀайгӀане волуш, шен дӀа шена тӀе ца деана долу хӀума бахьана долуш, то есть шен ца кхаьчна болу толам, гӀанима, يا ليتني كنت معهم, со хилла велира цаьрца, في الغزو, иза гӀазотехь, لأنال حظا وافرا من الغنيمة, иза трофеях йоккха дакъа сайн даккхархьама. وجملة كأن لم تكن بينكم وبينه مودة جملة اعتراضية, то есть юкъаялийна жумла ю боху ду кху предложени. للتنبيه على ضعف إيمانهم, вай тидам байтархьама церан ийманан гӀийлалла. كأنهم لا يعرفون المؤمنين, шайна бусалба нах бовзуш боцуш санна, وليس بينه وبينه معرفة سابقة, то есть хӀора хьалха шаьш вовшийн довзуш ца хилла санна, ولا صلة صداقة, накъосталла, гергарло шайна юкъахь доцуш санна, وللتنبيه على أن تمنيهم كونهم مع المؤمنين ليس لنصرتهم، وإنما للحرص. ТӀаккха вай тидам байтархьама, что церан лаам хилар бусалба нахаца, царна гӀо дан лаар дац иза, وإنما للحرص على الغنيمة. И ду церан чӀогӀа жадный церан лаам болу дела, и трофей йиш лаам болу дела. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة، ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ТӀом бойла Делан некъахь, хьабойла хӀара дуьне доьхкинчара эхарт эцна, цара тӀом бойла Делан некъахь. Мила валахь Делан некъахь тӀом беш верг, юха и вехь, я цо толам баккхахь, в любом случае цунна боккха доккха награда лур ю ша боху. Лахь шахӀид хир ву, и ца лахь боккха мел хир бу цунна, толам хир бу цунна. أي فليقاتل المؤمنون المخلصون, цӀена бусалба нах Делан некъахь тӀом бойла, لإعلاء كلمة الله, Делан дош хьалаайбархьама, الذين يبيعون الحياة الفانية بالحياة الباقية, уьш бу уьш, хӀара дуьненна дӀадер долу дахар лугуш берш, даим хир долу дахар оьцуш, то есть эхарт. ومن يقاتل لمرضاة الله وإعزاز دينه, мила валахь Дела везавархьама тӀом беш верг, цуьнан дин айбархьама, فينال شرف الشهادة، فينال شرف الشهادة. ТӀаккха цо даккха а доккхуш, цо даьхча, и шахид почётный дарж, أو يظفر وينتصر على الأعداء. Так, فينال номер шоха. أو يظفر وينتصر على الأعداء, тӀаккха цо толам баьккхича, иза керстанан, то есть или цо толам баьккхича керстанан тӀехь, فسوف نعطيه الثواب الجزيل, боккха мел лур бу ас цунна, وهو الجنة دار المتقين, иза ялсамани ю, Делах луьйш болчун цӀа ду иза. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله, аша хӀун до, хӀунда ца бо аша Делан некъахь тӀом, والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان, тӀаккха Делан некъахь тӀом хӀунда ца бо аша, хӀокхарна гӀо дан хьош тӀом хӀунда ца бо аша, то есть декъаза нах, гӀийла нахана, тегаршах и, зударшах и, берашах и, то есть къена тегарий боху буьйцуш де цомгуш берш. الذين يقولون, уьш бу уьш, цара олу: ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها. Я АллахӀ, тхо арадахьа хӀокху юьртара, шен чохь болу нах зуламхой болуш болу юьртара тхо арадахьа. أي أي شيء يمنعكم من القتال في سبيل الله, хӀун ду шу юхатухуш дерг Делан некъахь тӀом ца бойтуш? وفي سبيل تخليص المستضعفين من إخوانكم في الدين. И на пути Аллаха, и на пути освобождения слабых из ваших братьев по вере. الذين صدهم المشركون عن الهجرة. Уьш бу иша и мушрик наха хӀиджрат ца дойтуш сецийнарш. وأخذوا في التضرع إلى الله, уьш бу иша и гӀийла наха АллахӀана хьалха охьатеӀаш берш бу уьш, أن ينقذهم, шаьш спасти де бохуш, من أهل مكة الكفرة، من أهل مكة الكفرة المجرمين. ТӀаккха шаьш кӀелхьардаха бохуш Маккахь Ӏаш болчу нахана, керста болу, преступникаш болу, الذين أذاقوهم فنون العذاب, уьш бу иша царна Ӏийшийтинарш разные Ӏазапаш. وهؤلاء المستضعفون هم الشيوخ والنساء والصبيان. ХӀара гӀийла нах уьш къена нах и зударий, бераш ду. واتفق المفسرون, массо а муфассирший барт хилла, على أن المراد بالقرية الظالم أهلها, то есть хӀара дуй, القرية الظالم أهلها, и хӀун ю, и хӀокхахь лаьаш дерг ду аьлла, Макка, Макка ю аьлла. شرفها الله, АллахӀа лерам бойла цунна, التي كانت موطن الكفر. И яра иза куфрал меттиг яра иза, وعاصمة العتاة الفراعنة من المشركين. ТӀаккха столица яра иза, Ӏутата боху цхьа куралла еш, упрямые, фараӀина фирӀаунаш боху ду, жамӀ, то есть фирӀаунаш Ӏан меттиг яра иза мушрик нахах. То есть фирӀаунаш боху ду, къиза нах боху ду. واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. Цара олу: я АллахӀ, тхуна веа хьайгара, тхуна тӀехӀотта цхьа стаг веа, хьайгара тхуна цхьа ванча веа. أي واجعل لنا من يتولى من المسلمين أمورنا. Тхуна бусалбачу нахах цхьа тӀехӀотта веа, тхан гӀуллакхаш хьожур волуш. ويحفظ علينا ديننا, тхан дин лардийр верг, وينصرنا على أعدائنا, тхуна гӀо дийр дерг хӀокху тхан мостагӀашна дуьхьал. وقد استجاب الله دعاءهم المخلص. АллахӀа церан искренне долу дуӀана жоп делира. فجعل لهم بعد الضيق فرجا ومخرجا. И хало дӀаяьллачул тӀаьхьа царна паргӀато елира АллахӀа, выход елира. وجعل لهم خير ولي وناصر, уггар гӀоле волуш волу тӀехӀуттуш верг, гӀоьнча вира цара цунна, хилийтира царна АллахӀа. وهو محمد خاتم المرسلين, иза Мухьаммад ву, حين فتح مكة ودخلها عزيزا منتصرا. Иза Макка чу веанчу хенахь, цо Макка хьаяьккхинчу хенахь, и чу веанчу хенахь, тӀаккха сийлахь волуш, толам баьхна волуш. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله, бусалба нах Делан некъахь тӀом беш бу, والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت, керста наха тӀагӀутан некъахь тӀом беш бу. То есть тӀагӀут ларъеш верг керста ву иза. Конкретно дика правило. ТӀагӀут, и мел чӀогӀа ша бусалба хеташ валахь, тӀагӀут ларъеш ву и стаг. АллахӀа боху: والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت. Ясно и понятно. فقاتلوا أولياء الشيطان. Аша тӀом бе шайтӀан накъосташца, тӀом бе, уьш шайтӀан накъостий бу боху аша АллахӀа. إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Баккъале шайтӀан мекарло гӀийла ю шуна боху АллахӀа. أي أهل الإيمان يقاتلون لإعلاء كلمة الله. Бусалба наха тӀом бо Делан дош хьалаайбархьама. وأهل الكفر والطغيان, тӀаккха керста наха, несправедливый наха, يقاتلون في سبيل الشيطان, шайтӀанна юкъахь тӀом бо цара, فقاتلوا يا أهل الإيمان أئمة الكفر, хӀай бусалба нах, аша тӀом бе, иза керстанех главныйчаьрца тӀом бе, فإنكم تغلبونهم, аша уьш эшор бу шуна. فشتان بين من يقاتل في سبيل الرحمن ومن يقاتل في سبيل الشيطان. Ма йоккха разница ю-кх боху, فشتان. Делан некъахь тӀом беш волчунна, шайтӀан некъахь тӀом беш волчунна юкъахь ма йоккха разница ю-кх боху. وكيد الشيطان للمؤمنين, тӀаккха и шайтӀан мекарло бусалбачу нахана цо лелош йолу, أمام كيد الله للكافرين, АллахӀа лелош йолу мекарлонаш хьалха керста нахана, ضعيف لا يذكر, чӀогӀа гӀийла ю, хьехо ца оьшуш. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.